ich auf Deutsch oder auf Portugiesisch sprechen? Du kannst auf Deutsch übersetzen. Como você quiser. Tá. Ok. Geht's euch gut? Vocês estão bem? Es war eine sehr lange Zeit, seit ich zuletzt gepredigt habe. Faz muito tempo desde a última vez que eu preguei. Also sei geduldig mit mir. Sejam pacientes comigo. Ich muss ein bisschen aufpassen, es ist ein bisschen wackelig. Ja, aber passiert nicht. Alles gut. Okay. So, habt ihr den letzten sommerlichen Tag genossen? Vocês aproveitaram esses últimos dias de verão? Also gestern haben wir ein bisschen gegrillt. Ontem a gente fez um pouco de churrasco. Wir haben gesehen im Handy, dass es der letzte Tag wahrscheinlich dieses Jahres, wo so warm und sonnig ist. Provavelmente foi um dos últimos dias do verão este ano. Also es war richtig schön, wir haben so sehr viel gegessen, sehr gut gegessen. A gente foi muito bom, a gente comeu bastante, Wir hatten gute Gespräche, ein bisschen Musik. Tivemos boas conversas, música. Das ist alles ein Geschenk Gottes. É presente de Deus. Aber dabei dachte ich die ganze Zeit, krass, das sind nur 2 Tage, wird maximal 13 Grad sein und regnen ohne Ende. E aí eu pensei, nossa, daqui uns dias já vai mudar o clima, vai começar a chover. Wie schnell sich alles ändert. E como é tão rápido, tudo pode mudar. Aber ich liebe Jahreszeiten. Mas eu amo assim essas estações do ano. Also als Brasilianerin, ich denke, viele von uns haben geträumt, als wir noch in Brasilien waren, von klar definierten Jahreszeiten. E como brasileiros, a gente não está muito acostumado com essas estações bem definidas como aqui. Aber ich habe davon geträumt. Mas eu sonhava a respeito disso. Und vor allem seit ich Kinder habe, genieße ich es voll. E desde quando eu tenho filhos, isso é muito maravilhoso. Na gut, nicht wenn ich früher aufstehen muss und in der Kälte, kalte Wetter rausgehen muss. Fora quando eu preciso levantar cedo e ir para fora no frio. Aber ich genieße die ganzen Traditionen, die Deko, alles was Mas eu acho bem legal essa parte das tradições, as decorações que existem para cada época. Es ist doch schön, oder? Also, é bonito, né? Wenn die Blätter sich ändern, also die Farben der Blätter ändern. As cores das folhas começam a mudar. Oder wenn wir Schnee sehen. Quando nós vemos a neve. Oder wenn im Frühling, es fängt dann so auf zu blühen. Ou quando na primavera as flores começam a brotar. Also eigentlich sind Jahreszeiten schön. As estações são coisas boas. Aber die Frage ist, was ist es mit den Jahreszeiten in unserem Leben? Mas a pergunta é como é que fica com as estações nas nossas vidas? Manchmal ist alles sonnig, läuft alles gut. Às vezes é tudo muito ensolarado, está tudo bem. Und dann plötzlich passieren Dinge, die wir gar nicht mehr in der Hand haben. E de repente acontecem coisas que a gente não consegue mais lidar. Vielleicht ungerecht sind. Algumas coisas injustas. Sehr hart sind. Algumas coisas são muito difíceis. Und vielleicht denken wir dabei, na gut, ich weiß, Gott hat alles im Griff. Mas eu sempre penso, Deus tem tudo no controle dele. Aber ehrlich gesagt, das, was mit mir gerade geschieht, passt nicht zusammen. Mas, para ser sincero, o que está acontecendo comigo não combina com essa frase. Es ist einfach viel zu viel. É muita coisa ao mesmo tempo. Es ist zu kalt. É muito frio. Es ist zu stürmerisch. É muita tempestade. Also die Blätter fallen alle As folhas estão todas caindo. Meine schönen grünen Blätter, die fallen alle Todas as folhas verdes bonitas estão caindo. Es gibt eine Autorin, die ich voll gern lese, und sie hat eine Geschichte erzählt. Existe uma autora que eu gosto de ler muito, ela contou uma história. Eine Freundin von ihr hat was Schwieriges erlebt. E uma amiga dela vivenciou algo muito difícil. Und sie sagte, ich weiß, dass Gott alles im Griff hat. E ela disse, eu sei que Deus tem tudo sob controle. Aber ich fühle mich manchmal so wie ein Opfer von meiner Umstände. Mas às vezes eu me sinto como se fosse uma oferta dos meus circunstâncias. Uma vítima. Uma vítima, ein né? Opfer. Es ist das gleiche Wort das auf Portugiesisch. circunstâncias. Ja. Und dann, diese Autorin hat das zugehört und dann ihr eine Geschichte erzählt. Então essa autora ouviu essa história e contou a ela, essa amiga, uma história. Sie sagt, das ist eine wahre Geschichte, was Essa é mit uma mir passiert ist. história real que aconteceu comigo. 2 Tage nach dem Geburtstag von meinem Sohn 2 dias antes
mitten am Tag, das ist komisch, plötzlich ist wie ein Roboter. Vielleicht, wenn man ausmacht, wieder an. Für die Leute, die online schauen, ich verspreche, es ist wie keine künstliche Intelligenz, es ist nur so eine Interferenz. As pessoas que estão vendo talvez online, eu não sou inteligência artificial, eu sou de verdade. Also diese Autorin hatte erzählt, 2 Tage nach dem Geburtstag von meinem Sohn bin ich mitten in der Stadt zu einem Gebäude hineingelaufen. 2 dias antes do aniversário do meu filho, eu fui para prédio e entrei neste prédio. Mitten im Tag. Estava durante o dia. Da schleppen die mich in einen Hinterraum. E lá eles me levaram para uma sala, nos fundos. Habe meine Klamotten ausgezogen. E tiraram as minhas roupas. Ein Typ mit einer Maske haut mich bewusstlos. E uma pessoa com a máscara me feriu. Hat mich bewusstlos gemacht. Ele me deixou inconsciente. Und während ich weg war, quando eu estava fora de mim, kam ein anderer Typ und hat mir auch mit einer Maske hat mir 2-mal ein Messer in den Bauch. Veio uma outra pessoa e colocou facas na minha barriga. Ich bin am nächsten Tag in einem Krankenhausbett aufgewacht. E no próximo dia eu acordei numa cama de hospital. Und mein Bauch war voller Nähte. E na minha barriga existiam muitos pontos. Und die Freundin hat was sagst du dazu? Du hast mir das nie erzählt. E a minha amiga disse para mim, o que aconteceu? Você nunca me contou disso antes. Warum sollte jemand dir sowas antun? Por que alguém deveria fazer isso com você? Dann sie hat geantwortet. E ela então respondeu. Ja, weißt du, das Gebäude, wo ich reingelaufen bin, war eigentlich ein Krankenhaus. Sabe, esse prédio que eu havia entrado era hospital. Der Typ mit einer Maske, der mich bewusstlos gemacht hat, war ein Anästhesist. E a pessoa que me deixou inconsciente era anestesista. Und der mit dem Messer war ein Chirurg. E aquele com a faca era cirurgião. Hat mir die Gallenblase herausgeholt, Vesícula biliar. E ele me tirou a vesícula. Und noch ein paar andere Sachen repariert. E também consertou algumas outras coisas em mim. Und die Freundin war ein bisschen genervt und sagte, hey, wieso erzählst du mir denn nicht gleich, dass du operiert wurdest? E a minha amiga ficou assim meio brava comigo, por que você já não me falou logo de cara que era hospital? Und die Autorin hat gelacht und gesagt, weißt du, wenn wir das Ende wissen, dann sieht alles anders aus. Ela sorriu e disse, sabe quando a gente muda algumas coisas, né? Wenn wir das Ende wissen, das Ende von der quando nós Geschichte. sabemos o final da história, isso muda tudo. Wenn wir das Ergebnis wissen, ändert sich alles. Quando nós sabemos o resultado, isso muda tudo. Und sagte, genau ist das, was du gerade erlebst. E é exatamente isso que você está vivendo. Du gehst durch laute, schmerzhafte Schritte, ohne das Ende zu wissen. Você está vivendo, dando passos dolorosos, sem saber como vai ser o final. Und sie sagte, als ich dir nur die schmerzhaften Fakten erzählt habe, das klingt so aus, als ob ich ein Opfer von Gewalt war. E se eu tivesse te contado somente as coisas ruins, parecia que no final eu era a vítima. Und dann die Freundin sagt, ja, eigentlich, aber das OP war für dein Bestes, ich weiß. Mas agora você sabe que esta operação que eu passei foi para o meu melhor. Und er sagt, ja, und deswegen bin ich immer noch hier, 20 Jahre später. E exatamente por causa dessa operação ainda estou aqui 20 anos depois. Und ich denke, es ist so auch bei vielen von uns. E assim também com cada de nós. Wir werden oft von Leid überrascht. Nós somos muito surpreendidos por coisas que trazem sofrimento. Wir denken, oh, jetzt geht's berghoch, endlich werden meine Träume erfüllt irgendwie. E aí a gente começa a caminhada e vai acontecendo tudo certo, os meus sonhos Und vão dann se plötzlich geht alles wieder weg. E de repente tudo some. Oh, die grünen Blätter waren da, es war alles sehr schön, die Frucht war da. As folhas verdes estavam lá, os frutos estavam lá. Und dann plötzlich verliert man wieder alles. E de repente tudo é perdido. Und die Sache ist, Wachstum im Glauben. E a questão é que crescer na fé Geht oft erstmals nach unten. A maior parte das vezes começa com ela indo para baixo. Wir wachsen nach unten. Nós crescemos para baixo.
Und das wollen wir manchmal nicht so gern hören. E às vezes nós não queremos ouvir isso muito. Wer möchte denken, hey, eigentlich Blätter fallen ist ein Plan von Gott? E a gente sabe que as folhas caírem da árvore é plano de Deus. Wir wollen das manchmal nicht hören. Mas nós não queremos ouvir isso para as nossas vidas. In Theorie klingt es schön, aber wenn es bei uns passiert, A teoria é muito legal, mas quando acontece nas nossas wenn vidas, Schmerz und Leid und Versagen und Trauer da ist, quando o sofrimento, dor, tristeza está lá presente nas nossas vidas, dann denken wir, oh Gott, ich war doch so voller Leben, ich war so glücklich. então nós pensamos, Deus, eu estava tão bem, animado, alegre, Ich merkte nicht, dass ich so glücklich war. e eu não percebi até que eu estava tão alegre. Aber warum jetzt das? E porque agora isso está acontecendo. Hast du nicht mehr alles im Griff? O Senhor não tem mais tudo nas mãos? Vielleicht bin ich in Sünde. Talvez eu estou pecando, então isso está acontecendo na minha vida. Und manchmal schon. E às vezes sim, pode ser isso. Manchmal ist der Baum doch krank und muss behandelt werden. Sim, a gente pode estar doente e precisa passar por uma recuperação. Darum, wir sollen immer uns überprüfen, auch wenn alles gut läuft. Ist alles richtig, stimmt alles, Gott. Heiliger Geist, zeig mir, was ich ändern muss. É sempre bom nós perguntarmos a Deus, ao Espírito Santo, existe algo que precisa ser mudado em mim. Aber ganz oft ist es einfach eine Sache von Jahreszeit. Mas muitas vezes também pode ser uma questão de estação. Und weil wir wissen, dass unser Gärtner gut und treu ist, E porque nós sabemos que o nosso jardineiro, ele é bom e fiel. wir vertrauen, dass Gott in jeder Jahreszeit unseres Lebens einen Plan hat. Nós confiamos que Deus tem um plano para todas as estações da nossa vida. Gerade lesen die Kinder eine Geschichte, die heißt Alles wird gut. E eu estou lendo uma história que se chama Tudo Vai Ficar Bem. Die Kinder werden heute diese Geschichte Hoje as lesen. Das crianças ist ein Buch. vão ouvir dessa história, é um livro. Das ist die Geschichte von einem kleinen Sonnenkorn. E essa é uma história de uma sementinha de... uma semente. Sitzt ganz gemütlich in einer kleinen Tüte E é uma sementinha que está dentro de um pacotinho. in der Hütte von einem Bauer. Está numa cabana de um fazendeiro. Und der Sonnenkorn weiß, dass der Bauer gut ist. E a semente sabe que o fazendeiro é bom. Und trotzdem, es bekommt einen Schock, E de repente ela fica chocada. weil der Bauer nimmt dieses Sonnenkorn raus aus dieser Tüte Porque o fazendeiro tira essa semente desse pacotinho und sagt, ich habe einen guten Plan für dich. e diz para ela, eu tenho um bom plano para você. Und dann E depois, steckt dieser Same tief in die Erde então ele pega essa semente e coloca lá bem no fundo da terra. und da ist dunkel E lá está escuro und kalt und einsam, e frio e solitário. keine Hoffnung, Não existe esperança. kein Licht, keine Schönheit. Não há luz, não há beleza. Und ich habe in Amazon Rezensionen von diesem Buch gelesen. E eu li na Amazon algumas coisas críticas sobre esse livro. Also Erwachsene waren voller Entsetzen. E alguns adultos estavam perplexos. Der sagte, also ein Stern, nur ein Só Stern. deram uma estrela para mim. Also zu meinem Gottesbild passt das nicht. Para minha imagem de Deus isso não combina nada. Ein liebender Vater würde einen Samenkorn niemals im Dreck vergraben. Deus que é bom, que ama, nunca iria lançar uma semente na sujeira. Das ist ja unheimlich. Isso é muito estranho. Ich habe hier wortwörtlich herausgenommen von einer Rezension. Eu peguei exatamente como estava escrita essa crítica no Amazon. Egal, obwohl dafür ist der Sonnenkorn gemacht, um gepflanzt zu werden. E independente se a semente foi feita para isso. Ich glaube, wenn wir die Bibel gut lesen, Se nós lemos bem a Bíblia, wir werden sehen, dass Gottes Ziel mit uns Deus tem planos, objetivos conosco. und sein Ziel mit uns ist nicht in erster Linie, dass wir immer glücklich sind. E o seu objetivo não é que nós sejamos felizes. Es ist nicht, dass wir immer uns erfüllt fühlen. Não é que sempre estejamos felizes ou sempre os nossos desejos sejam
satisfeitos, sondern sein Ziel ist, dass wir mehr und mehr wie Jesus werden. mas o objetivo é que nós nos tornemos cada vez mais como Jesus. Und ja, natürlich auf dem Weg gibt es viel Freude, E sim, existe muita alegria nesse caminho, aber es gibt eben auch viel Schmerzen. mas também tem muita dor neste caminho. Also einige von euch wissen ja, dass ich unter chronischen Schmerzen leide. Alguns sabem que eu sofro de dores crônicas, Also richtig so Rückenprobleme, noch andere gesundheitliche Sachen. alguns problemas de coluna e outros tipos de problema de saúde. Und seit der Geburt von Noah wurde noch schlimmer. E desde que o Noah nasceu, isso se tornou ainda pior algumas coisas. Und wir beten dafür und ich glaube, dass Gott heilt. Ich habe schon Wunder gesehen. Oramos e nós cremos que Deus pode curar e eu já vi muitos milagres. Aber bisher hat weder das Medizin noch Gott mir so eine richtige Erleichterung gebracht. Mas até agora nem os medicamentos, nem Deus me deu uma cura. Und so sind inzwischen so 3 Jahre vergangen. E já se passaram 3 anos. Und jeden Morgen möchte ich vor Schmerzen schreien. E todas as manhãs eu quero gritar de dor. Und ich muss mir jeden Morgen denken, schaffe ich heute, mich auf meine Kinder zu kümmern? E todas as manhãs eu penso, será que eu vou conseguir cuidar dos meus filhos? Manche Tage sind besser, manche Tage sind schlimmer. Alguns dias são melhores, outros piores. Und manchmal denke ich schon, hey, ich bin 38 Jahre alt, ich finde, das ist noch jung. E algumas vezes eu penso, ainda tenho só 38 anos, eu penso, eu ainda sou jovem. Aber meine Aussichten sind nicht gerade so gut, also wie soll es weitergehen? Mas minha perspectiva para o futuro não estão muito boas como vai ser no futuro. Und was ist da für einen Sinn, wenn es keine Aufsicht gibt vom Besseren? E o que tem de sentido nisso se as perspectivas futuras não são muito boas? Also, ich habe gelesen vor kurzem, dass die neue Generation von Menschen heute, also die Jugendlichen, Eu li que as novas gerações, os jovens de hoje em dia, gerade deswegen leiden unter Depression mehr als jede andere Generation. exatamente por isso, por não ter essa boa perspectiva futura, eles sofrem muito de depressão, Angstzustand. numa situação de medo. Die sind da online und lesen, dass es Krieg gibt und Risiko wieder von Pandemie und was auch immer und was auch immer. Es gibt keine Zukunft mehr. Estão o tempo todo lendo sobre notícias, sobre guerras, pandemias e que não haverá um futuro tão mais prolongado. Und wenn man sich nur auf Internet schaut, man kann auch denken, dass nicht alle Menschen leiden. E se nós nos olharmos para a internet, nós podemos ver também que nem todas as pessoas sofrem. Oder man denkt so, ne? Nós pensamos que nem todas as pessoas Weil sofrem. während die Welt runtergeht, das Leben von vielen Menschen ist einfach perfekt. Porque ali, enquanto o mundo está terminando, muitas pessoas mostram uma vida que está melhorando. Aber jeder Mensch, den wir kennen, leidet gerade. Mas todas as pessoas que nós conhecemos estão sofrendo agora. Niemand kommt aus diesem Leben, lass uns sagen, so unversehrt, ohne Leid. Ninguém pode viver essa vida sem o sofrimento. Und früher, das war irgendwie so schon klarer, ich glaube. E para quem? Para nós? Früher, für jede Mensch. Antes era muito mais claro isso. Jeder wusste, dass Leid zu den Menschensein gehört. E todo mundo sabia, né, sobre o sofrimento. Ja, es gibt auch Freude, es gibt auch Schönheit, es gibt auch Liebe, aber es gibt Schmerz. Existe alegria, amor, mas também existe a dor. Aber heute tun viele so, als ob es anders wäre. Und sogar in der Kirche. E hoje em dia, infelizmente, muitos reagem diferente, principalmente na igreja. Du hörst oft so, mach dieses Gebet, sag diese Formel, dann wird dein Leben perfekt sein. Faz essa oração ou diga esta fórmula, então a sua vida vai ficar perfeita. Gib deine Zehnter, mach diese Spender, kauf meinen Kurs. Dê uma oferta, faça curso. Mach ein Mentoring mit mir, gehen wir zusammen in eine gewisse Freizeit. Faça uma mentoria, vamos juntos para retiro. Eine Conference. Vamos para uma conferência.
und alles wird gut. Du wirst Erfolg haben und immer glücklich sein, voller Energie E sein. você vai ficar para sempre tudo bem, muito cheio de energia. Und das klingt schön, E pode parecer legal, aber das ist weder die Wahrheit noch das Evangelium. mas isso não é nem a verdade nem o evangelho. Ich habe vor kurzem einen Pastor gehört, Eu escutei um pastor recentemente, der sagte, erinnert ihr euch, wer in der Bibel die Reiche der Welt angeboten hat? vocês se lembram que na Bíblia Ofereceu ofereceu as riquezas do os mundo, reinos do mundo. os reinos do mundo? Das war nicht Gott, Não era Deus, das war der Teufel. era o diabo. Als Jesus im Wüstentest war, also da in der Wüste, Quando Jesus estava sendo provado no deserto, da hat ihm der Teufel gesagt, o diabo disse para ele: ich werde dir das alles geben, wenn du mich anbetest. eu te darei tudo isso se você me adorar. Das hat Gott nicht gesagt. Deus não disse isso. Ich werde dir alle Reichtümer der Welt geben, wenn du mich anbetest, wenn du mir treu bist. Deus nunca disse: se você me adorar, eu te darei todas as riquezas. Gott zu folgen heißt nicht, dass es immer Sommer und Frühling wird. E seguir a Deus não significa que tudo vai estar feliz Dass immer Überfluss da ist. e sempre terá abundância. Und es ist nicht leicht zu hören, dass Gott zu folgen keine Garantie ist, E não é fácil de ouvir que não há garantia em Deus, dass wir immer nur Frühling oder Sommer erleben werden. que a gente só vai passar por primaveras e verão. Das ist schwer. É difícil. Aber pass auf. Mas preste atenção. Leute, pass jetzt richtig gut auf. Das ist ganz wichtig. Preste atenção, isso é muito importante. 2. Timotheus Kapitel 4, Vers 3 bis 4. 2 Timóteo 4, 3 bis 4. 3 a 4. Da steht geschrieben, es kommt eine Zeit, da werden sie, also die Menschen, die gesunde Lehre nicht ertragen. Stattdessen werden sie sich Lehrer suchen, die so reden, wie es ihnen gefällt und nur sagen, was sie gerne hören wollen. Sie werden die Wahrheit nicht mehr hören wollen und sich Geschichten und Spekulationen zuwenden. Pois virá o tempo em que não suportarão a sã doutrina, pelo contrário, sentindo coceira nos ouvidos, segundo seus próprios desejos, juntarão mestres para si mesmo, eles se recusarão a dar ouvidos à verdade, voltando-se para os mitos. Und jetzt, wir haben alle ein Handy in der Tasche. E todos nós temos um celular, esse é meu. Und man kann ganz schnell zum Facebook, YouTube, TikTok, Instagram gehen. E nós conseguimos ir para todas essas redes sociais. Und du kannst dir deinen Prediger des Tages aussuchen. Você pode escolher a sua pregação favorita do dia, So wie eine Menükarte in einem Restaurant. que nem um cardápio do restaurante. Worauf habe ich heute Lust? Ah, o que eu quero hoje comer? Ein ganz süßes Evangelium heute. So Evangelho mais doce hoje. ein bisschen so verwässert vielleicht. Nur ein bisschen heute. Ou evangelho mais diluído. Ein leichtes Evangelium. Mais leve. Etwas, was mir so einen Kick gibt, so ein bisschen Motivation für den Tag. Algum que me dê motivação para o dia. Das ist gerade, was hier gesagt wird. E é exatamente o que está dizendo a palavra aqui. Wir sollen nicht das Evangelium aussuchen, was uns gefällt und was uns Freude schenkt, Nós não devemos tirar e escolher o evangelho que mais nos agrada. sondern wir müssen die Wahrheit hören. Mas nós precisamos ouvir a verdade. Wisst ihr, in vielen Gemeinden kommt dieses Coaching-Evangelium rein. Em muitas igrejas existe esse evangelho coaching. Und die sprechen mit so viel Zuversicht E eles falam com tanta convicção von Dingen, die so falsch sind. de muitas coisas que são erradas. Gott möchte doch, dass du glücklich wirst. Deus quer sim que você seja feliz. Ich höre das auch von meinem, also die sagen, wenn Gott dich liebt und er liebt dich, dann möchte er doch, dass du glücklich bist. Ah, Deus ele te ama tanto, Ele quer que você seja feliz. Und ich höre das auch von meinem 6-Jährigen. Eu também escuto isso do meu filho. Mama, du lebst nicht. Ich bin 2 Uhr morgens ein Spiele. Se você me amasse, eu ia brincar até as 2 da manhã. Wenn du mich lieben würdest, würdest du zulassen, dass ich gerne Schokolade den ganzen Tag esse. Você deixaria que eu comesse o dia inteiro chocolate. Also,
mich lieben, heißt es, alles zu tun, was ich möchte, was ich spüre, das gut für mich ist. E significa então que me amar é deixar fazer tudo o que eu quero. Und das Coach-Evangelium wird sagen, Gott wird dir nur das Beste geben, du sollst doch ein König sein auf dieser Erde oder eine Königin. Esse evangelho significa que você pode conquistar tudo e ser o rei ou rainha desta terra. Guck mal, was in Jeremia Kapitel 6, Vers 13 bis 14 steht. Vamos ver em Jeremias, capítulo 6, 13 a 14. Der spricht über Propheten, über Priester oder über Prediger von der Zeit. Dizendo sobre os profetas, os sacerdotes da época. Denn vom kleinsten bis zum größten sind sie alle auf Gewinn aus. Propheten und Priester hören alle betrügerisch. Sie behandeln die Wunder meines Volkes, als seien sie nicht schlimm. Alles in Ordnung, alles in Frieden, sagen sie. Doch, es ist überhaupt kein Frieden da. Desde o menor até o maior, todos são gananciosos, profetas e sacerdote igualmente. Todos praticam o engano. Eles tratam da ferida do meu povo como se não fosse grave. Paz, paz, dizem, quando não há paz alguma. Und Gott spricht ganz hart über diese Menschen. E Deus fala muito duro a respeito dessas pessoas. Und weil das ist gerade, was so populär ist, das Evangelium, was populär ist in Social Media. E esse evangelho que é popular na rede social. Das allerbeste, am meisten verkaufte Buch in Brasilien. E o livro mais vendido no Brasil. Die Leute freuen sich, das ist doch ein christliches Buch. E as pessoas se alegram, olha, é um livro cristão. Aber es ist ein Buch, das von so einem Evangelium spricht. Mas é um livro que se trata de um evangelho assim. Frieden, Frieden, wo keiner Frieden da ist. Paz, paz, na verdade onde não há paz. Also, es wird immer alles aufblühen, wenn du treu bist und wenn du mein Buch kaufst. Tudo irá correr bem se você crer e se você comprar o meu livro. Aber es steht eben geschrieben in Psalm 1, Mas está escrito no Salmo 1 dass der Gerechte ist so wie ein Baum, der gepflanzt ist neben so einem Fluss, que o justo é como a árvore plantada à beira do riacho, der seiner Frucht zur rechten Zeit gibt und seinen Blätter nicht que verwelken. dá o seu fruto no tempo certo e as suas folhas não perecem. Guck mal, selbst dieser Baum geht durch Jahreszeiten. Exatamente, essa árvore ela também passa por estações. Nicht immer trägt sie Frucht. Nem sempre ela dá frutos. Ein Frucht zur rechten Zeit. Ela dá fruto no tempo certo. Alle Bäume, Todas as alle árvores, gesunde Bäume todas as árvores saudáveis, werden durch Jahreszeiten elas gehen. precisam passar pelas estações. Durch die Herde vom Herbst und Winter. Pelas outono, inverno, Und die werden vielleicht von draußen tot aussehen. e elas vão parecer mortas por fora, Zerstört. destruídas, Aber wenn die gesund ist, wenn die tief verwurzelt sind, mas se as raízes estiverem profundas, die werden innerlich immer noch am Leben bleiben. elas vão permanecer na vida. Gott liebt uns doch. Deus nos ama. Und wenn ich diese harte Sachen erzähle, ich erzähle nicht die, damit wir uns entmutigt fühlen, E se eu estou dizendo essas coisas que são duras, não é para nos desencorajar, sondern das ist eine Ermutigung, dass wir in jeder Jahreszeit unseres Lebens die Gnade Gottes erkennen und seine Güte. seja um encorajamento para que nós em todas as estações da nossa vida reconheçamos a mão de Deus. Wisst ihr, ich war eine lange Zeit auf das, was ich gefühlt habe, angewiesen, um zu wissen, wie meine Beziehung zu Gott da stand. Existia um tempo na minha vida em que eu estava me perguntando do meu relacionamento com Deus. Ich war sehr abhängig von das, was ich fühlte. Eu estava muito dependente dos meus sentimentos. Wenn ich Erfolg hatte, dann war ein Zeichen von Gott. Wenn ich Frieden hatte, war ein Zeichen von Gott, dass es gut ist. Tinha paz ou tinha um sucesso, então era um sinal de Deus. Wenn ich etwas vor etwas Unruhe spürte oder Angst Se eu tinha oder medo ou insegurança, mich bedrückt fühlte, ou se me sentisse pressionada, das war nicht von Gott. Ich brauchte das nicht. significava para mim, isso não é de Deus, eu não preciso disso. Das ging auch mit Beziehungen zu anderen Menschen. Isso também se trata do relacionamento, se tratava do
sogar über Teil der Gemeinde zu sein. e até ser parte da igreja. Oh, wenn ich keine Ruhe da spüre, dann einfach weglassen. Ah, se eu não estiver me sentindo bem com aquilo, então eu vou deixar isso. Und ich nahm immer ein Vers zur Hand, was ich immer gehört habe. E eu sempre tinha um versículo que eu sempre pensava nele. Ich glaube, das ist in 1. Kolosser 3,15. Em 1 Colossenses 3,15. Da stand geschrieben, sowas wie, die Frieden des Herrn soll euer Herzen beherrschen. Que está dizendo que a paz do seu coração esteja preenchendo o seu coração, né? Soll euer Herz beherrschen. Deve dominar os seus corações, a paz de Deus. Und das ist völlig aus dem Kontext Isso herausgerissen. é totalmente fora do contexto, nós dizemos Und nesse versículo. wenn Frieden, was uns beherrschen sollte, ein Gefühl wäre, Se a paz que deve dominar os nossos corações fosse um sentimento, Jesus hätte am Kreuz gesagt, nein, das mache ich nicht. Jesus diria na cruz, não, eu não vou fazer isso. Hat sicherlich keinen Frieden dabei gespürt. Ele não tinha, provavelmente não estava muito em paz em fazer aquilo. Aber da hat nicht auf seine Gefühle gehört, Mas ele não estava ouvindo aos seus sentimentos. sondern wusste, es gibt was Wichtiges. Jesus sabia existir algo mais importante a ser feito. Schaute auf eine Freude, das in der Zukunft war. Ele estava olhando para a alegria vindoura. Und sagte, der Samenkorn muss erstmal sterben, bevor Frucht trägt. E ele diz, a semente precisa morrer antes de dar fruto. Und das Frieden, was die Bibel uns beschreibt, dieser Shalom, E essa paz que a palavra nos diz, esse shalom, das bedeutet ein Leben in Beziehung, in friedlicher Beziehung mit Gott und miteinander. significa uma intimidade, um relacionamento com Deus, um relacionamento em paz com Also Deus. Frieden mit Gott, Frieden mit den Menschen, das ist, dass wir in einer Beziehung sind, in einer heilen Beziehung sind und nicht einfach ein gutes Gefühl. Essa paz com Deus, paz com as pessoas, significa estar em relacionamento com Deus e com as pessoas e não ter o sentimento de paz. Wenn ihr diese Bibelvers, was ich erwähnt habe, im Kontext lest, E se nós vemos o contexto dessa passagem em Colossenses, eigentlich spricht ganz deutlich, dass es darum geht, die Frieden der Gemeinde. está ali bem certo de que é a paz da igreja, Also da von, comunhão mit den Geschwistern. com os Da soll irmãos. unser Herz beherrschen. Ali deve dominar a paz dos nossos Das corações. heißt, die Frage ist, was bringt mir ein Gefühl von Ruhe? E a pergunta é, o que me traz um sentimento de paz? Nee, es ist nicht diese, Isso não era a pergunta. sondern was fördert die Frieden in der Gemeinde mit meinen Geschwistern? O que traz paz na comunhão com os irmãos da igreja? Gottes Wille zu tun ist sehr, sehr oft herausfordernd. Fazer a vontade de Deus é muito desafiador. Manchmal beängstigend. Wie sagt man das auf Deutsch? Algumas vezes até nos dá medo de fazer. Und das heißt nicht, dass der Heilige Geist uns keinen Trost und Freude schenkt. Er schenkt uns das. Mas o Espírito Santo nos dará consolo e alegria para fazer essas Aber das coisas. bedeutet, unsere Gefühle sind keinen sicheren Kompass von dem, was wir tun sollen. Mas significa que os nossos sentimentos não devem ser uma bússola para nós seguirmos um caminho. Es wird Winter sein. Chegará o inverno, Es wird Herbst sein. chegará o outono, Aber irgendwann kommt wieder mal der Frühling. mas em algum momento chegará a primavera também. Und Herbst sind keine Schritte zurück, E chegar no outono não significa dar passos para trás, sondern lass uns in jeder Jahreszeit Gottes Gnade und Güte erkennen. mas sempre vamos reconhecer a bondade de Deus em todas as estações. So werden wir zu seinen Zeugen. E assim nós vamos nos tornando os seus testemunhos. So tragen wir zu richtigen Zeitpunkt Frucht. E assim nós iremos no tempo certo dar fruto. Ich habe erzählt von meinen chronischen Schmerzen. Contei sobre que eu tenho dores crônicas. Ich achte schon darauf, auf mich aufzupassen. E eu estou me cuidando e trabalhando nisso. Ich mache fleißig meine Übungen jeden Tag. Eu faço os meus exercícios todos os dias. Ich bete für ein Wunder. Wir sollen weiter für Wunder Eu beten. oro por um milagre nas
devemos continuar orando por um milagre. Wir sollen alle immer für Wunder beten. Devemos sempre orar por um Und milagre. im schlimmsten Fall werde ich in der Herrlichkeit heil sein. E na pior das hipóteses, na glória eu estarei curada. Aber was passiert, während er nicht heilt? Mas o que acontece enquanto ainda a cura não veio? Ja, es tut weh. Sim, ainda está doendo. Ja, wir werden so uns eingeschränkt fühlen. A gente vai se sentir assim, limitado. Ja, werden wir nicht alles machen können, was wir gerne machen A würden. gente não vai fazer tudo o que a gente gostaria de fazer. Aber solange wir Atem haben, möchte Gott, dass wir Atem haben und ihn ehren. Enquanto nós respirarmos, devemos glorificar ao Senhor. Die Sängerin Celine Dion, sie geht gerade durch eine sehr schwierige chronische Krankheit. A cantora Celine Dion está passando por uma doença crônica no momento. Und sie hat diesen einen Satz gesagt, das hat mich ein bisschen beeindruckt. Ela disse uma frase que me impressionou um pouco. Wenn ich nicht mehr rennen kann, werde ich gehen. Se eu não puder mais correr, eu irei andar. Und wenn ich nicht mehr gehen kann, werde ich kriechen. Não, se eu não conseguir mais andar, eu irei me arrastar. Aber ich werde nicht aufhören. Mas eu não irei parar. Und das hat sie nur in Bezug auf Singen gesagt. E ela disse isso somente relacionado à música. Aber wir haben einen viel größeren Auftrag empfangen. Mas nós temos ainda uma missão maior. Und das heißt, solange wir Atem haben, E isso significa, enquanto nós estivermos respirando, atmen wir für Gott. vamos respirar para Deus. Ja, wir werden trauern, Sim, nós vamos passar por tristezas. aber nicht wie die anderen, die keine Hoffnung haben. Mas não como aqueles que não têm esperança. Wir machen weiter. Nós vamos continuar. Wir wissen, der Frühling kommt. Nós sabemos que a primavera vai vir. Wir wissen, wir haben einen guten Chirurg. Nós sabemos que nós temos um bom cirurgião. Wir wissen, wir sind keine Opfer von Umständen. Sabemos que nós não somos vítimas das circunstâncias. Wenn wir Opfer sind, wir sind Opfer von der Güte und Gnade Gottes. Nós sabemos que se nós somos ofertas, nós somos ofertas da graça de Deus, vítimas da graça de Deus. Und selbst wenn die Welt gerade voller Angst ist, E mesmo se o mundo está cheio de medo por aí, Krieg, Pandemie, Ungerechtigkeit, guerra, pandemia, injustiça, jeden Morgen aufzustehen und weitermachen, todas as manhãs levante e continue. das ist eine Hand von der Anbetung. É um jeito de adorar a Deus. Das ist ein Bekenntnis. É uma proclamação. Mitten im Schmerz, No meio da dor, der Herr ist gut. Deus é bom. Das Leben, was er uns schenkt, ist gut. A vida que está por vir é boa. Auch wenn es nicht gut aussieht. Mesmo se não está parecendo boa. Auch wenn es sich nicht gut anfühlt. Mesmo se não está sentindo bem. Es ist gut, É boa. weil Gott gut ist. Ela é boa porque Deus é bom. Und er sagt, das Leben gut ist, weil er uns das geschenkt hat. E Deus diz que Ele é bom porque Ele nos deu a vida. Wenn wir weitermachen, Se nós perseverarmos, auch wenn die Blätter auf dem Boden liegen, mesmo se as folhas estão no chão caídas, auch wenn wir immer nur noch dieser zerkrümmelte, trockenen Baum da sind, ou se nós estamos parecendo com aquela árvore toda feia e seca, wir machen weiter. nós vamos continuar. Denn es gibt immer noch Gnade und Barmherzigkeit. Porque sempre existe graça e misericórdia. Und wir möchten bezeugen, dass der gute Gärtner, der Chirurg, er lebt und wirkt immer noch. E nós queremos sempre testemunhar que o bom cultivador, ele é bom e ele está vivo. Solange wir atmen, hat Gott noch einen Plan. Enquanto nós estivermos respirando, Deus tem um plano Und wir vertrauen darauf. e nós cremos nisso. Und Freude kommt wieder. E a alegria voltará. Amém? Amen. Amém. Amen. Amém. Vamos